Tini salnoini program ni Tipra Mothani Sit-in demonstration salnoini sabhapati, tini Mecharang Rabindra Debbarma, MDC, tei tini oro manjakha ADC ni chairman, Mecharang Jagadish Debbarma, tei oro Bwrwi Mothani president, tei advisor ni chairman, tei president, joto finance secretary rok, tei oro MLA, tei ex MLA, tei MDC, ex MDC, ex EM, oro joto phainai, ang kha kaham rio. O jagao chwng juge juge o jagao chwng kok ma sao. Chini Tiprasani faith, Tiprasani bhobishyot chwng tamo hwnwi wngwi tongo. Chini Mothani president hwnwi kaisa no ang kok sanani muchungo. Oro chini borok mojoma komwi thangkha, sikha rok bo kwrwi thangkha, tong kisa masa. Borokni tini je program khaimani, organize wngmani, borokno khub kaham rio. Tai presence of women, bwrwi rokni presence bo remarkable. Obono chini encouragement. Chwlani encouragement wngya, Tiprasa rokni encouragement bo. Tini kaisa ni ani advice, chwng Tipra, abo chwng, abo chini Tripura Mothani party ni tamo tamo chwng bahai tei wngnai nai. Kwbang ya kaisa khe chwng bai chwng chini kwcharo chwng khub close confidence ma tongnai. Kwcham kwtal haiya Tripura borokno chwng Tripura tongnai chwng jotono nwng bai ang bai chini je close relationship abo taibo close ma wngnai nangnai. Bibhinno twi chwng uansuk khlai, bisi kaisa swkang wngthung, 6 mas swkang wngthung, bisi 2 bisi 3 swkang wngthung, chwng splitted, chwng kwbang kwbang party o ma thango. Chini swkang chwng oro chini INPT office khai phuru chair table swbaijak. Borok swbaio, abo bo chwng sio. Kintu chwng mungsa khlaiya. Tini aborokno kaisa chwng pa andolon ma khlaio. Ai tong sana, abo kaisa chini blessing, chini bo ashirbad. Boni bagwi chwng philosophically chini Tipra Mothani chini nahormung tabuk chini Maharaj ni je inspire to inspiration what took mani je Greater Tipraland, aboni definition juda juda borok bai juda juda jagani juda juda top scholar rok abo tei aro chwngno bujok rio. Bujokmani kwbang kwbang chwng uansugo, chwng borokno ma khnao. Chwng tabuk Tipra Motha khainai rok chwng bahai bono achieve khainai, bahai bono chwng mannai. Tabuk Government of India 100% chini birodhi, onek dikni birodhi. Chwng mwkhang solya, borokni RSS rokni 1904 son simi chini mwkhang solya borokno India ni ses khlainai. Borokni bwrwino o gwnang rokno bahai khe bonosto khlainai, borok joto blueprint tongo. A borok rok se tabuk central government chini Tripura bo IPFT rok bai o BJP bai kwthaui kuno production kwrwi Tripura tongo. Jaga jaga naidi 3-4 bosoro chini population protek tribe o naidi chwng komai bariya chwng. Chwng hai barekha, hai bangkha, hai obo kaisa emotional chini chwng chini khokmani se. Practically chikon chikon chini tribal rokno naidi, para para guridi, 50 bosor swkang bwswk borok borok Chini bwswk borok tong. Chwng pass wng thai khlai kwrwi achaiya a parao. Hai wng paikha. Abo jagao kintu 1904 son tini abo 200 bosor prai wngya phuru 150 bosor swkango RSS ni kaisa blueprint tongo je India no, Hindustan no bahai chwng chaloknai, bahai chwng kobja khlainai. Tamo Muslim desh hai tei Bangladesh wngthung, Pakistan wngthung, Kuwait wngthung, bibhinno Arab country rok bahai tong. India kaisa jagao chini RSS ni aro chini dominion, chwng juge juge Indian dominion, Hindustan dominion o chwng oro tongnai nangnai hinwi. Kwbangma chini je productivity tongmani chini jati no onek abo kaham khe chwng uansuknai nangnai. Boni bai borok bai kwthaui sorkar chaloknai wngthung, aphak wngwi borok bai samung tanglainai wngthung, kuno jaga chwng kwthamaiya. Nwng kwthao, nwng borok ses ma khlainai. Abo kintu chwng kwtal sajagwi samaniya, abo wngwino tongo. Boni bagwi practical ground o thangdi, ground level o thanglai chwng bujio. Tini chukya chayung phano Maharaj ni invitation bai chwng gosewi no merger wngkha, tabuk o ani bo se hamkha, ani bo se hamya wngkha, aro jaga chwng thangya, chwng kwrwngsa tabuk tongo, abono chwng fruitful je kaisa agenda phaikha, o fruitful agenda ni bagwi chwng jotono bwkha thansa wngna nango, tai chini jara MLA tongnai, MDC tongnai, chini netritwo tongnai, ex MLA tongnai, ex MDC rok tongnai, bwrwi rok bo bibhinno podobi tongnai tongo. Chini bisingo tabuk chini relationship close wngnai nangnai, close wngwi tai chini kormi rok bo je netritwo nanai, norok bo system twi ma thangnai. Kaisa samungni bagwi, kaisa nini interest ni bagwi, nwng hor sal boni bagwi kwphanai. Hor borok chwngno hamya, abono kaham, abono hamya. O culture kintu abo chini Tiprasani culture wngya bo. Juge juge chini culture chwng hamlaio. Abo differences tongmano chwng salaio, bo chwng minimize khlaimani nango. Tabuk chini policy, andolon, bibhinno khub inspiring, ani swkang chini netritwo rok kwbangma sakha, chwla bwrwi rok, norok no khub ang inspire wngjakha. Kintu chwng inspire wngwi chini systematic samung hamya wngkhlai abo khub chaya wngnai, boni bagwi chwng chini mothani je system, abo chwng tabuk twlwk twlwk swnamwi tongo, tabuk chwng municipality, abo election o chwng tabuk aro chwng lockdown wngwi thangkha tabuk, aro chwng involve ma wngnai. Norok je jaga tongphano, bo jaga norokni bo sampha tongo, aro ma thangwi chini je municipality election, chwng atkhano plus Ambassa kaisa khaikha, aro le chini voter matro 24 se 50. Bokono prospect tei kintu aroni borok rok chwng jekhe phano bachanai chwng painai. Mane taino out of 15, kwnwi jaga ta amma rakhai. Chwng we are happy, tini Jirania o, tini candidate, chwng tini no thangai rikha. Hai tei chwng actively, first time ever indigenous space, kuno party municipality o ongshogrohon khlaimani Tipra Mothano poila chwng ma khai tongo. Aboni bagwi chini borok wngthung, chwla wngthung, aroni je reaction, aroni je chwng victory wngnai, chwng je limited seat o chwng abo fight khlaiwi chwng mankha wngkha, bini bo kaisa sharp message Delhi ma thangnai. Ebong onek borok tabuk tinino ang tabuk denounce khlainani muchungo je Bangladesh o puja phuru oroni onek Hindu rok bo thangwi nukha, chini borok aro bo thangwi nugwi tamo wngkha Tripurani borok rok Hindu rok aro satok pitok jago, satok pitok jago nugwi oro bo kisa masa sawi tabuk Dharmanagar, Kailashahar o area o tabuk Musulman ni masjid rok borok kuno ekta section of the people borok bo vandalize khaikha, bono sokha. Abo chini party chwng support ya haiya. Minority ni saka o je kono section of the people nini saka ani saka tongmano. Delhi rogo girja rok nosto khaijago, Tripura o masjid rok nosto khaijago. Abole Maharaj bo khub bini bwkha nangjago, chwng Tripura Mothani abono chwng denounce khaio, kuno minority section ni saka jate kuno otyachar wngya thung, population base wngthung, religious base wngthung, nini je kuno base thung, ang asa khaio norokni somorthon ang mannai, je kuno minority, kuno borokni saka jate obo tei otyachar wngya wngthung. Tabuk je Dharmanagar Kailashahar wngwi tongmani, abo chini Tripura Mothani wngwi ang president wngwi ang denounce khaio, ang condemn khaio, abo mwthagwinai nangnai, ebong jara bwtwi khlaikha, borokno romwi susto bichar wngthung ebong borok bichar khaithung. Abo tini jagani ang announce khaio. Tai tini bwtai ani swkang kwbangma chwng kok kaham kaham khanaka, aborokno ani 100% support, aborokno joto nogo simi tangyawi, tangyawi, bono practically chwng ma thepanai. Juge juge ani life o tabuk jora hostility wngthung, encouragement wngthung, bibhinno je tongmani tabuk bo ang inspire wngwi tongo. I am inspired every day newly. Kwtal kwtal hai khe ani boyos kok saya, ani bwkha tongthok takmani abono ang kok sao. Boni bagwino sikla rok wngthung, ani boyos, ani junior boyos wngthung, norok jotono koinai. Norok jodi kaham jatino hamjagwi khlaikhai, norok bo kuno osubida wngya, ebong chwng bai chwng jate very sweet relationship wngthung, baksa salo chini party khlaio, horo CPM khlaio, salo chini khlaio, horo BJP khlaio, obo teibo chwng nukha, chwng nugwi sio hai phano kwlwkhe, borok jotono chini mothani interest o Maharaj jerokom chwngno inspire khaimani, chini Agartala Rajbari twiwi je Greater Tipraland chini boyos okra twiwi je prostab khaimani, a direction o abo chini Greater Tipraland inclusion of various area occupied by our people. Abono chwng naimani tini jora paikha, kaisa ang sabhapati no kha khamrwo, jotono kha khamrwi, ani kok paikha. Tipra Motha long live! Tai kaisa wngkha, chwng juge juge khaimani. No autonomous, no rest, no peace. No rest, no rest, no rest, no peace. Abo chwng peace, shanti twi tongo. Jodi borok Reang khai twi no rest, no peace. Peace ni birodhi tamo. Peace ni opposite wngkhai oshanti. Borok chwngno oshanti khainai, bartok khainai. Abo kintu chwng bartok tongya, abo chwng bwskango phainai. Boni bagwi abo chini youth rok, bwrwi rok, chwla rok, je kono podobi wngthung, chini district wngthung, block wngthung, abo 1 bosor tongnai, 6 mas tongnai, aiya, tabuk je wngkha, norok last gradi, dose gradi, dorkar wngkhe bono tai review khai mano, boni bai joto.